203 wuov pin sou saauv mienh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, yiem naaiv 13 zaang da'yietv yiemc. Norm hoc dauh gorngv, paaiv mienh mingh zaah Kaa^naa^an Deic-Bung. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, paaiv deix mienh mingh zaah Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh yie oix, ceix bun I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung. Ziux ong-taaix liepc daaih nyei fingx oix zuqc yietc fingx paaiv dauh wuov fingx nyei bieiv zeiv. Da'faam yiemc. Mose ziux Ziouv nyei waac paaiv ninh mbuo cuotv Baalin Deic-Bung Huaang. Ninh mbuo yietc zungv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Da'feix yiemc. Naaiv se ninh mbuo nyei mbuox. Yiem deix naaiv fingx oc. Fingx bieiv zeiv, Lu^mben Fingx, Sakc^ke nyei dorn, Sam^mu^waa. Si^me^on Fingx, Holi nyei dorn, Saa^faa. Yu^ndaa Fingx, Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv. Da'cietv, I^saa^kaa Fingx, Yosepv nyei dorn, I^gan, Nun nyei dorn, Ho^se^yaa. Naaiv se E^faa^im Fingx nyei, Nun nyei dorn, Ho^se^yaa. Da'juov yiemc. Mben^yaa Fingx, Laa^fu nyei dorn, Batc^setv. Se^mbu^lun Fingx, So^ndin nyei dorn, Gatc^ndien. Maa^natv^se Fingx, Susi nyei dorn, Gatc^ndie. Maa^natv^se se Yosepv bun njiec nyei fingx. 12. Ndaan Fingx, Gatc^man^li nyei dorn, Apc^mi^en. 13. Aa^so Fingx, Mi^kaa^en nyei dorn, Se^tutv. 14. Napv^taa^li Fingx, Witv^si nyei dorn, Naa^mbi. 15. Gatc Fingx, Maa^ki nyei dorn, Ge^u^en. 16 yiemc. Naaiv se Mose paaiv mingh zaah deic-bung wuov deix mienh nyei mbuox. Mose tiuv Nun nyei dorn, Ho^se^yaa nyei mbuox. benx Yo^su^waa. 17 yiemc. Mose ziouc paaiv ninh mbuo mingh zaah Kaa^naa^an Deic-Bung, mbuox ninh mbuo oix zuqc yangh baqv bung mingh bieqc Negepc gan mbong-aiv nyei dorngx mingh. 18 yiemc. Zaah mangc gaax wuov norm deic-bung hnangv haaix nor. Mangc gaax yiem naaic nyei mienh henv fai maiv henv. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung yiem naaiv. Yiem gu'nguaaic camv fai zoqc. 19 yiemc. Mangc gaax ninh mbuo yiem nyei dorngx nyauv fai maiv nyauv, ninh mbuo yiem nyei zingh hnangv haaix nor, maaih zingh laatc fai maiv maaih. 20 yiemc. Mangc gaax wuov deix ndau hnangv haaix nor, jaic fai junc, maaih ndiangx fai maiv maaih. Yaac oix zuqc zoux daamv hlo nyei dorh deix wuov norm deic-bung nyei biouv nzuonx. Wuov zanc doix zuqc daauh torngx a'ngunc biouv zuoqc. 21 yiemc. Wuov deix mienh ziouc yangh baqv bung maengx yiem Si Deic-Bung-Huaang naamh bung zaah taux, toux taux Lapv^hopc, nitv bieqc Haa^motv. Zingh wuov diuh jauv. 22. Ninh mbuo yangh Negepc mingh taux He^mbo^lon, dongh Aa^nakc nyei zeiv-fun, Aa^hi^man, Sesai caux Talmai yiem nyei dorngx. He^mbo^lon Zingh liepc ndaangc yiem I^yipv Deic-Bung nyei So^an Zingh 7 hnyangx, 23 taux Etkopv-Horngz ninh mbuo hngaqv diuh a'ngunc hmei nyei nquaah, maaih yietc joih biouv. I dauh mienh longc ndiangx cunx jienv ndaam. Ninh mbuo aengx gaeqv deix ziqc liouh biouv caux ngongh nyorx biouv dorh nzuonx. 25. Wuov norm dorngx ninh mbuo cuotv mbuox heuc Ikopv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yiem naaic hngaqv wuov joih a'ngunc biouv nzaangc jieqv. Gorngv Zaah Deic-Bung Nyei Jauv-Louc. 25. Jiex liuz 40 hnyangx, 40 hnoi, zaah Deic-bung nyei mienh ziouc nzuonx daaih. 26, nzuonx taux Mose caux Aalon caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Baalaan Deic-Bung-Huaang, Kaandatc wuov. Ninh mbuo gorngv nzengc ninh mbuo zaah deic-bung nyei jauv-louc bun zuangx mienh muangx yaac bun ninh mbuo mangc ninh mbuo gaeqv daaih nyei biouv. 27, ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv mbuox Mose, Yie mbuo mingh taux meih paaiv yie mbuo mingh nyei deic-bung, ndau-touv za'gengh longx haic, nyiemz haic. Naaiv se wuov norm deic-bung nyei biouv. 28, mv baac yiem naaic nyei, faaux naaiv guaax oc, faaux naaiv mi'aqv, mienh henv haic, ninh mbuo nyei zingh hlo haic, maaih zingh laatc weih jienv yiem naaic. Yie mbuo zungv duqv buatc Aa^nakc nyei zeiv-fun. 29, Aa^maa^lekv Mienh yiem Negepc, Hitv^tai Mienh, Ye^mbutc Mienh caux Aa^mo^lai Mienh yiem mbong zaangc, Kaa^naa^an Mienh yiem nitv koiv yaac yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen. 30, Kaalepv heuc yiem Mose nyei nza'hmien nyei zuangx mienh sekv nzengc ziouc gorngv, Mbuo horpc zuqc ih zanc mingh caangv wuov norm deic-bung aqv. Mbuo za'gengh haih mborqv duqv hingh ninh mbuo nyei. 31, mv baac caux ninh mingh zaah deic-bung nyei mienh gorngv, Mbuo maiv maaih banh zeic mborqv wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo gauh henv mbuo. 32, ninh mbuo ziouc gorngv doqc ninh mbuo zaah liuz wuov norm deic-bung nyei jauv-louc bun naaiv deix mienh sing buangv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zaah wuov norm deic-bung haih nyanc mienh nyei. Yiem naaic nyei zuangx mienh yaac hlo haic, hlang haic. 33, yiem naaic yie mbuo duqv buatc Nefi Mienh, Nefi Mienh, Naa^akc Mienh se Nefi Mienh nyei zeiv-fun. Mangc mbuo ganh nor, se lomh jopv-nyeic hnangv. Ei ninh mbuo nyei m'zing mangc mbuo, daaix buatc mbuo lomh jopv-nyeic fih hnangv nyei. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ bun yietc zungv lomh nzoih doqc, lomh nzoih hiuv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac yiem naaiv Ging-Sou. Tov yietc dauh mbuox jiex yietc dauh Tin-Hungh nyei waac naaiv jaaix nyei. Tov yietc dauh juix jiex dauh, lomh nzoih haih, lomh nzoih hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.